Karbi Anglong Life Pen Dr. Dharam Singh Teron upon Lifetime Achievement Award Surihini Rankwarahini Kepajir. Diopania long sang ti ke pona truck ka cheleng parpi ka jok towar ke hinoda prang jiang ring thetan. Bokolia long bolero pen swift car ka chitonga jok inut a hearing tangrak pen aringa hu kiso. Kardom pinia daba birta long pen ilisami mirina hansepi pinia birtang ton pen arjuponikta. Karbi Anglong Life News Channel hin pen patir pipon sik kedam tang mati jong ni phai inkora ke thomani Lifetime Achievement Award surihini ra inkora hini anong e pajirpon. Bangso award ke pajirpon Karbi Culture and Literature ahin pen langponsi Dr. Dharam Singh Teron aphansi pajirpon lo. Aho kedam tang mati jong ni phai inkora ke thomani dipu rong mili Dr. Dharam Singh Teron aboha long si pajir damlo. Bangso Lifetime Achievement Award surihini ra inkora hini anong e ke pajir damahut Padma Shri Dhaneswar ingti kache tong dunalong Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Barim Kangjang Terang Manik Tiso Karbi Anglong Autonomous Council EM Lun Singh Teron Achor Sangpi Sabina Terang Pi Atum Pendanglok Pinnangan ke Ongdong Atum Chetong Dun Dr. Dharam Singh Teron upon Lifetime Achievement Award ke pajir damji upon Karbi Anglong Autonomous Council EM Lun Singh Teron asarpi Karlitang Kaji Rong Hangpi Chiki Momen Pensi Nong Edo An Kera pajir dunlo Lapusana sai laki Karbi Anglong Farlo ke do an News Channel hin pen ke Karbi Anglong Live atum hello ke cheng silo Lasong bong pen setami niliphan nangkang vai ponapot Dr. Dharam Singh Teron hin pen Karbi Anglong Live abitung atum aphan akiro pi pajir pon Nili Karbi Anglong Live channel atum aphan nili niang klong ban churek lo lang tum nili fan la bangswa nong e pimeji pu la bangswa lang tum mathapon abu thak lang tum han niang klong ban churelo la pengke jasimera bangke iltum ining sipathe sura nei po bang ate iltum Karbi Anglong iltum bang phan riam jok plot la puson iltum kadure do lang senon iltum nal tumason non news channel tum ta non kache song sai de la iltum mena awar iltum thang alama ki kado ka be iltum la hayalam iltum ke pachanji pulo pulo de cerap citu du pamenai debo la se la bangso armu bangke non neli ke la bangso nong i kelong nang ve dia mone de kaldata hai sada nal tum neli fan la bangso nong e neli fan ne pajir pen sia no aman nang pilo la pen sia pulo lage non la anso se neli kelem tu thegia fan klemia fan isi neli fan ning nang pathe dun la bangso anong e bangke la sonse neli mathalo la pen nal tum non Karbi News Channel don atum setame Karbi Anglong aman Karbi Anglong furkimo kando kabe lahai pareng saveria fan nal tum phanda nilihin banda thang chirabun the seta la son pen setame si ning japathe soroi pusi nili matha Hanapu Karbi Anglong Live Editor in Chief Ratis Rong Parpen ke than pona tengki Karbi Anglong Live News Channel ke rat pen Rada joini lapen rada farman lasi kai kita rada phan kang thur ponji aphansi bor I pon bom lasi pini bangso Lifetime Achievement Award surihini rank kora hini ke pajir pon laki ke cheng silo lapen ke wangjilang aning kan setami kapre ake theka tuma phat lason thak award ki pi ponji aphansi bor I pon bom ji pusi pherang ke thingno ningje pon Karbi Anglong Live ke kai ke stami rat along sido rada channel rada joini rat pen jokse nilitum pamanlo aposi nilitum stame isi mane Karbi Anglong Life ahin pen isi kai ke ta ke mang pon lai ke thekere tumphan kangthur pon abarim ke thekere tumphan la pen obe kimi ke thekere tumphan apse nilitum ma tha bomlo masi isi news channel ahin pen stame award ki pia banga ke nang sot akimi tumhan obe kimi tumhan kangthur pon phan pute usinili tum mathalo masila so ge matha pen ateng si nilitum chekloi john so se nilitum research lo prangsi nilitum education hin lang lo masi der cheji apornang ji pu masi nilitum apa ako culture and literature
lasu puthak nilitum RDB ponsi nilitum research ateng pen ladak pini Dr. Dharam Singh Tiron phansi nilitum award dang pilo labang so award bang lake Karbi Anglong Life Lifetime Achievement Award 2022 sila bang so nong ek pipon agage nitum pini pujot kali delo nilitum kewangji aning kan stame nilitum la puson si kapre katuma phan la puson nong ek piponji mate award ki piponji phansi nilitum ka chisik dolo Karbi Anglong Life ahin penge kai kita rata pharma na posi nilitum ke claim pen azok kapre katum stame kapre ka channel tum stame claim pon thek ji phansi nilitum pen paprang pon lo lain aprang pen nilitum ave pilang nilitum means Karbi Anglong ke do channel tum ke ave pilang bon nilit thek long teng blo de nilitum si first hailo si nilitum peneng 2022 pen pangjeng pon lo posi kewangji ningkan sitame nilitum un an pen ke board i labang so award ki piponji pansin nilitum hin pen ka chisik do oh yes aning kanwang peneng 22 lo matidi maybe muneng bangke peneng ke nilitum Karbi culture and literature fancy pipon lo same muneng bangke nilitum kaprek afansi pipon ta haipo lake mane only la culture and literature tum fan vexi piponji la pugali delo athik muneng bangke kaprek ningkana hots tame best farmers tame pipon ta theklo best teacher lo puson tame pi thek thailo asi lahai kangthur ponji fansi nilitum non pen chisik pon bom lo si peneng pini pen bang ke la bang so award ki pipon pangcheng pon News Report Karbi Anglong Live. Lakhain Korapli Diopani MEC constituency angkang Range Forest Office North Eastern Range Silonijan Karbi Anglong East Division arlo kaselam tang atowara mukha sangti arlong keroya track mukha kacheleng kitir pikajok kedotang atowara mukha anta kahingno da prangji si angring thetanlo rong rubara datum akinang sotnai lake towarta isilo towar jong si mesen pote rongara datum kacheleng anke kijoy muchoda sonsi thek ponlongji towar jong si avela pen hingno pulote rong ara datum ke kachehelat katora dokok titik lahai kaddu kave matha si ki un anben ke sarkar atum towar selam pipon bomlo bonda diopania hawarang kangalong ke dotang atowar anta non puthot ka hingno atowar si kacheleng thulongji si akopai nangle thurok tahai athe diopania hawar sangtia mohol long inkora phoso se lapen permit pen ke enatumta dothulang lapen halapu arlong ke royatumta dolang la kaddu kave pen arnisi humpharo so se sangtia long Silonijan Forest Range Office angkang pen dampo Athema Ladakh Silonijan Range pen Bornirja number Diopani Upper Diopani Dhansiri Alangroi Haihui Malompen LPA truck lapen Dampar pen Dimapur Sarupathar Porpothar Golaghat Merapani Manipur Bokaghat Haihui Adim Anke Karbi Anglong Silonijan pen Kaiketa Sangti Arlong Kedam Chimitmi Lapen Ladakh Troxy ke bat truck lapen Dampar atum ke TP chalan ingthan mangri Latum ajaha ke tangka ki pipen si dampom lapen penangan atum ke forest atum pen achiklo chithik si dampom lasila sorting pen langdam pulote Silonijan Forest Range atum ke sangti arlong anam pen penangan ajihep chipangcho ilong tahai lasi aja le punon tangka ke longpo halapu council aphan achiklo jonwang kupu antong revenue ke palelo ne laso bang piniarni anta chini pon pelang lasi tangka ke badu tanangji seta radaphan kaselam pitang atowara bangke phangno pithai titi lasi lahai ho kaddu kave matha ponra Silonijan Range alokedo ACF prabjin pen saikideng sikeme puta kachirok tok arada tumpen pachini pahem sopon thu Bokajan pen ananterang Karbi Anglong Live Gari kate warabang ke chokche penajok penangan atum apran ke damnang aphai tupiklo lason thak thak si ke damtang mati jong ni phai inkore ke thomani anerlo porphai hinira achitim apor malom Bokolia Police Station ke parlo Olsen School adungalong Bolero pen Swift agari ahiring tangrak pen kachetong Bangso gari kachetong hut ko pai ke me parpi ka jok apran ke damnang avelang Lapen Bolero long kachet habatum angbong inoda bang phwa bang areng hu sonanglo
la so jok tong sik kot pen bokolia se ka chilang hemalong an ponder lo bangso ka chingko alam bokolia police station atum arjulong si tong sik kot pen adung an pali dun si police atum pen si chepari ding ponlo bolero long abangki center dulal hanse rong atum puta ajha katum pen pachini pon bonta swift ka te warabang ke ka joya jok birda ke tok bom apor hud an ki pang thek ponong lelang pinang an ki thek dun long atum pen ki pachini pon atengki laso ka chingkoi long pop laki swift ka te warabang ki chok chedet ajok si chitong long pop lo athe swift abang dipu pen ki wang bom abang men to war long ke pasang kok ajok pu center pen ki wang bom mate pangri pangdon along ka chitong dunji atum abang thangun ida luputa pachini pon Phuluni pen dir chuna rongpi karbiang long lai Karbiang long autonomous council chairman Raju Tiso kabor ipen samilangso education block ke parlo ke chengsi science stream ke wan tikelangjun higher secondary school along Bokaghat CNB college chemistry department atum tikelangjun ahawar malom kijuna langalong akile fluoride ke dokka ka puthak ka cherok to kamai nangke padola pen fluoride puthak field study aphan rong malom humri damsi kijuna lang tekang Kidamtang matijong ni phai ingkwara ke thomani Bokaghat Chandranath Bech Barua College Chemistry Department atum tikelangjun higher secondary school along an humri dunsi kijuna lang lapen akile fluoride ke dokka ka puthak field study aphan lapen cherok to kamai ke padopon Dr. Champa Gogoi Assistant Professor CNB College Bokaghat Department of Chemistry Manas Jyoti Gogoi Assistant Professor CNB College Bokaghat Department of Chemistry atum anparta banging koiso si students atum si bangso cherok tok amai padotekang lapen tikilangjuna hawar te bokterai rong malom adon humri damsi kijona lang tekang bangso ho tikilangjun higher secondary school along a principal Jivan Chandra Bhuyan Mondol Phuluni Revenue Circle Dhoni Tokbi Wellborn English School a principal Raju Ronghang Rising Sun English School a principal Rotin Rongpi atum pendanglok penangan cherok tok adat atum chetong dun Alang litum bangso nangka humri ahote ke langjuna hawar malom kijona lang along akele fluoride ke dopen kisung ka chetong nanga puthak prabjin pen lahai kisung ki jogji aphanpura assistant professor Champa Gogoi hin pen Assam Sarkar la pen central sarkar atuma phan kachuning ripi padopon Water quality assessment আমি কাৰ্বি আংলং ডিস্ট্ৰিক্টৰ এই বাগপানী ঠাইটুকুৰাৰ এই বাগপানী ঠাইৰ আপোনাৰ ভূগৰ্ভৰ পানীৰ যেটো আপোনাৰ ফ্লোৰাইডৰ উপস্থিতি বহুত বেছি আছে সেই পানীখিনি আমাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে নি আমাৰ মহাবিদ্যালয় পৰীক্ষাগাৰত পৰীক্ষা কৰি ইয়াৰ নিৰ্ধাৰণ কৰিব কিমান ফ্লোৰাইড আছে বা পানীৰ খোৱা পানীৰ গুণাগুণখিনি নিৰ্ধাৰণ কৰিব আৰু ইতিমধ্যে আমি গম পাওঁ যে অসমৰ আটাইতকৈ বেছি ফ্লোৰাইড এই বাগপানী অঞ্চলতে আছে এতিয়া আমি গাঁৱে গাঁৱে গৈ কিছুমান আপোনাৰ মানুহ আমি লগ পালোঁ কিছুমান লোকক তেখেতলোকৰ আমি দেখিলোঁ ভুক্তভোগীসকলৰ ফ্লোৰাইডৰ মানে হেল্থ ইফেক্টটো আমাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলেও দেখা পালে আৰু দেখা পাই সঁচাকৈ তেখেতলোকৰ অৱস্থাটো দেখি সঁচাই বেয়া লাগে ইমান কিছুমান মানুহ ইমান কম বয়সতে বুঢ়া নিচিনা যেন দেখাইছে আৰু কিছুমান মানুহৰ এই দাঁতৰটো কথাই নাই ডেণ্টেল ফ্লোৰোচিছ প্ৰায়খিনি মানুহৰে আছে আৰু স্কেলেটেল ফ্লোৰোচিছো দেখা গৈছে গতিকে এই ফ্লোৰোচিছৰ Dongmuka pen semsing ingti Karbiang Long Live Nijang Karbiang Long Dongkamukam rong sopialong ke dokarli tang Khorsing Bay Memorial Children Park along Greater Dongkamukam yut atum benche patir piponsi klim somar atum aphan ke kan kachepate ke padopon Kidamtang matijong ni phai ingkora hinia jo porphai trok pen Greater Dongkamukam yut atum pen bangso jai meke padopon along aluhia man pen kachetong dun Rongthang Lem Chairman Mongol Bay Ward Commissioner Jitu Terang atum pen kedanglok bangso jai mekalong kangkrung kangsayat doan atum chetong dun si mesen pen ke kan kachepate padopon lo Klim somar atum pen labangso ke kan kachepate ponalong Greater Dongkamukam yut atum pen ke hai atum aphan mesen anong e trophy la pen tangka pipa jerpon Halapu aluhia man pen kachetong dun Lemsa Chairman Mongol Bay pen tami bangso amai ke paman pon Greater Dongkamukam yut atum aphan kachoro pajerpon athema klim somar atum aphan lapuson ki misen akamanat kangthur pon thegapot Phedangkia thungo long pen Greater Dongkamukam yut atum aphan kachoro lamthi pajerpon
Atiman non ahut adina kai lake Sony akai loi litu Isona bangke kacedan mate kompetitif akai lo Isona bangke la bangke ilitum kai ke sitame chini naing lake digital wall pulo non adina kai hut bange digital wall lo lasi laso digital wall pen la kompetitif laso wall along dong kamu along ta make prang mate kang turpon la bangke ningarong pik la pen prang ke wang di sitame alang litum pan jakong orang pidun pen lapuson hak pini ke kan si cepati pulo kapre kilun arjan kihi penceng lo ilitum khela dula sitame kapacin turpon jiapan nili alang litum pan suni lo la Greater Dongkam Mukam Yuda Tum Tami Bangsong Mai ke paman pona puthak lapen bangsok ki kan ka chapati pona long kumat ma datum si ke hai pon ma pherang ke thingno nang ke pachini donalam thele noni litum arju pon sinang Kamen pon ala galap lo litum sisipon lagi Christmas free Christmas amthak tini litum laso competition ki pon ini la bangso competition ki bi pon along bangon bang mumar dum si cepati pon lo ini cepate lagi bayan koropo di la bangso ongbong pen ke hai atum mama lo thanik jima ka prangsi ke senong emen ke lagi pet rong hangpi lapen simbi rong farpi lapen mirso bepi sana tum ke bang gilang arnia ni kana mong stamina tum for example puson mai ka pema pon jihan pinik ka mang dolang litum non ke bang chulang putot la ningkan kimi nang lutang lote beleg program ki pon hani tum sipon sudo Dongkam Mukam Ben Wiki Be Karbing Long Live Tangte pinyada berta ke lapansi kang ton paniklo